Shubor nakaslem jong nongsan Hima. UMLA Kamaushun Road Constituency uba Gigur merthong ulapan syai bakadaw ka jingyo ban pentre ya kasurok nong ston mauin tang arpulai kilometer nagalai pusan kilometer kadai namar ka Jingbun jongki Jingkieng ya kabaon sashna ya kani nakaliang uba Gigur merthong ulapan pau habakren ha ka jingelang play yu mau nongrem ban pentre ya kasurok nong ston mauin kaba arpulai kilometer kabalalong ha kasngi tho ding katayo hamauin Ula ong ru badai ban ngau thu ba om dei tang mau UMLA na po ka jelahi barok kawe Henry Kidon Henry Phongut kumta ha banya phia ya kapisa sha barok ki MLA Bad ha ka jingshi sha ha ka por balabu ya kamang pisa na ka banta ka surok nong ston mau et ka balai phangsan kilometer kinang mot bakaladam Henry ha ka ni ka surong ki Jingkieng kibun kumta la ha ban yo no satang arphulai kilometer Nasyong ya pikir kasyong sang hakajing sat yang pi nga kumulong mikmat nga persam banyolut hakane kenti bang ngada trisitomi anu ba nga teng nga ting balanang amyo yakane kasurok kamud lese ngamnut syu banwan baniang akmat yang pi mentakasni tenata daw nakaleng jonga kumbangala kular ya pihak teka ajar kata ngala persam nrei toya sutulang kalon kajinge hapo kasorkaru inata daw tonginya persam banginya trelameng walada kante kapati meeting nrei ngasukren ya pi bakane kadong ngatajongi kadong kam kajinya teli kadong kam banyo lut nrei nide ban suju pate undei tam mga pate yamne napo kane ka set parkoy nrei idon robot tingi habiasam ya kapisa kabayo napo ka central government hadin bangiyo ya kapisa bawanra nakaleng ujimin sa ni hapya ke ya wemle we katlong ina ay te hakato por namangiyo section ya kateka rendo hahim hapte ni puchis pa rol tingi ladap ya kato life san kurta hangiru ngia persang ban puchis pa rol ni thalai kaneru kare life san kurta kaya pertang argumenta batte nomor te kadela tio ndre hangne lapsan yong thalai ba kaladap lakal siswa pro ndre namar ba kibun kijingking kamut hangne ni hapyo no sang apulai kunta. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.